Oke guys, mantap. Ya wah ni keren dua wah ni YouTube. Channel YouTube. Terus lah. Iya. Dia lurusan itu.